Thaij ntxov. Ok, hnub no Hnub no kuv coj peb tuaj noj ib pluag lab plab tsau, coj txiv ntxawm Xav Tuj nkawd peb tuaj noj, peb tuaj noj ib pluag lab plab tsau no tab sis mas ib tsaug mas thaij. Koj tsis ib nyuag hle koj lub kaus mom thiab pom zoo. Kuv coj peb tuaj noj ib zaug lab plab tsau nyob teb chaws no, peb twb noj tsau lawm. Rancho Cordova. Nyob nyob tuaj, peb tau ua ke los peb cov txiv tub mam ho rov qab tuaj dua. No yog thawj zaug peb rov qab tuaj noj lub no nkaus xwb. Ho kuv mas kuv twb tuaj ntau lwm lub lawm thiab lub lab no. Tam sim no yog nkawd tuaj puag Alaska tuaj, kuv tias coj nkawd peb tuaj noj ib pluag no na. Tsam tag kis nkawd twb ho mus tsev thiab ces nkawd tuaj nkawd twb tsis khoom los tsev thiab. Ces nkawd tuaj mus ub mus no lawm ces kuv thiaj li tias tsam tag kis tsis khoom ces nkawd yuav rov qab mus tsev ces coj peb tuaj noj ib pluag no, coj peb tuaj. Ces peb thiaj tuaj noj ib pluag lab plab tsau no na. No yog lub 8 hli 16, xyoo 2026 no na. Peb thaij no xwb lauj.